Inqununu yesikolo samabanga phezulu ekuphumleni high school ethe yawonga ukuthi Gqolo ithabatha intshinga yokubamba indawo yokuqala kulesekethe kwiziphumo zematric. Umnomzana Mdlangu uphefumle wathi kulo nyaka ke sifumene u-93.5. Last year ngo-2024 besifumene u-96%, ngo-2023 95%, and then that is why sisithi sisikolo se-top achievers. Top achievers azifane zibe khona kodwa ekuphumleni ithe Gqolo ngoproducer i-top achievers. Siyaziwa i-district, siyaziwa i-province, siyaziwa jikelele no-national uyasazi. I-sacrifice is very important. Sacrifice is very important. uthi iqhinga lokufumana nokugcina eziziphumo kukuzinikela nokuzenza idini kumsebenzi wesikolo. Extra time. Abantwana mabakufumane uphambi kwabo ngalo lonke ixesha. Ixesha lo teacher, laa nto sithi tuition time, incinci kakhulu. Ukuba ngaba usacrifice, then loo nto iyawuthetha ukuthi wena uyaprodyusa nje only ii-passes. Thina phaya siyaqiniseka into yoba siprodyusa i-quality because i-extra time yinto yethu. Extra time is very, very important. Kaloku le nto yimilenze emithathu. Ukuba aba bantu bathathu baqinisekile ngediscipline, then isikolo siyakwazi uprodyusa good results. Nakulo nyaka ke u-2026 sipromisa wonke umntu, i-district yethu, i-province yethu, abahlali, into yokuba ekuphumleni high school izawuthi Gqolo iprodyusa good results. I-top achievers nakulo nyaka sizawuziprodyusa. Ndikhumbula ngo-2022 we had 2 top achievers, of which inqabile kwezi zikolo loo nto. 2 top achievers, and then ngo-2023 sana 1 top achiever. Masikrwele umgca ke kwezeli nqaku zesikhongozelo ezilandelayo kwixa elizayo. Kukwanele okwamtuba kwiindaba zeWhittlesea TV eMultipurpose Hall eWhittlesea. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.